Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси имрӯзаи мо руси тоҷикӣ луғат барои навомӯзон, дарси якум. Агар шумо дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписатсияро бахш кунед. Дарс маъқул шавад, лайк монда, албатта фикри худро дар комментария нависед. Мо оғоз мекунем. Баран, баран. Гӯсфанд, ветер, ветер. Шамол, задача, задача. Масъала, корова, корова. Гов, конец, конец. Охир, тамом. Умножать, афзоиш додан. Сложить, сложить. Гузоштан, простить, простить. Бахшидан, спросить, спросить. Пурсидан, весна, бахор. Лето, лето. Тобистон, зима, зима. Зимистон, ребенок, ребенок. Кудак, дети, дети. Бачаҳо, детский, детский. Бачагона, дедушка, дедушка. Бобоҷон ё ки просто бобо. Дядя, дядя. Амак, тағо. Лист, лист. Варақ, барг. Листат, листат. Варақ задан. Родина, родина. Ватан, связь, связь. Алоқа, робита.
обещание, обещание. وعده قول обещать, обещать. وعده دادن رب رب غلام родители родители والدين встретит встретит وخوردن встречаться встречаться وخوری کردن شея شея گردن плечо плечо кифт китф живот живот شکم و دوستان عزیز در همینجا درس یکمی ما که روسی تاجیکی لغت برای نو آموزان بود با آخر میرسد. همه آن لغت هایی که حاضر ما با شما آموختیم حتما آنها رو به دفتر خود قید کنید و آنها رو آموزید. البته عباره های به نهایت ساده بود. اگر در خاطرتان نداشته باشید یا که نتونسته باشید ویدیو رو حتما باز یک بار دیگه تکرارا ببینید تا که همه آن عباره هایی که ما استفاده بردیم در خاطر دارید. سلامت باشید. خیر.